Ils se souviennent de moi comme de la dernière pharaon, la reine qui séduisit César et Antoine. Ils parlent de ma beauté, de mon intelligence, de ma chute. Mais ce qu'ils ignorent, ce qu'ils ne peuvent comprendre, c'est que la fin de mon règne ne fut que le début de ma véritable histoire. Une histoire tissée d'ombre et de vengeance, gravée dans les murs froids de mon tombeau. Écoutez bien, car ce soir, c'est moi, Cléopâtre, qui vous conterai mon éternel secret. L'air du palais d'Alexandrie était lourd, saturé du parfum enivrant des lotus et d'une peur rampante. Cléopâtre, la dernière reine, savait que les légions d'Octave étaient proches. Elle avait perdu Marc-Antoine, mais elle ne perdrait pas son règne, pas de cette manière. Dans l'intimité de son boudoir, loin des regards, elle ne portait plus la parure d'une reine, mais la robe sombre d'une sorcière. Un coffret d'ébène, offert jadis par un prêtre d'Isis, gisait ouvert. À l'intérieur, pas de bijoux, mais une fiole de verre contenant un liquide noir, pulsant d'une lumière faible et malsaine. La légende disait que l'âme d'une reine morte dans l'humiliation pouvait être transformée, non pas en étoile, mais en une ombre éternelle, si le rituel était parfait. Cléopâtre n'avait pas peur de la mort, mais de l'oubli. Elle but le liquide. Un froid glacial envahit ses veines, remplaçant le sang. Ses yeux, habituellement si vifs, devinrent d'un or opaque. Au lieu de s'effondrer, son corps s'étira, se tordit, ses os craquant comme du sable sec. Une peau d'écaille sombre remplaça sa chair soyeuse. Le sifflement d'une aspie géante emplit la pièce. Lorsque les gardes d'Octave forcèrent la porte, ils ne trouvèrent qu'une carcasse de reine, son visage figé dans une grimace terrifiante. Pourtant, au milieu des draperies déchirées, une ombre s'allongea, serpentine et insaisissable. Le sifflement d'une colère antique résonna, et dans les couloirs du palais, les soldats commencèrent à disparaître, un à un. Cléopâtre était morte, mais son spectre, transformé en un serpent maudit par la rancune, régnait désormais dans les ténèbres du tombeau d'Alexandrie. On raconte que, les nuits sans lune, on entend toujours le sifflement annonciateur d'une morsure fatale pour quiconque ose perturber son repos éternel.